Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, selam sensin. Bütün kusurlardan salimsin ve herkes için selamet kaynağısın. Ey celal ve ikram sahibi, bereket senin şiarın, ululuk da şanındır. Allah, bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdü senalar O'nadır. Ondan başka ilah yoktur. Gerçek güç ve kuvvet, ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'ındır ve ondan gelir. Allah, o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vaadime bağlıyım. İşlediklerimin şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetleri itiraf, günahlarımı da ikrar ederim. Beni bağışla. Zira günahları sadece sen bağışlarsın. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki O Semî ve Alim'dir. Mahlukatının şerrinden Cenab-ı Allah'ın her türlü eksiklikten uzak şifa ve deva vesilesi olan tas tamam kelimelerine sığınırım. İnsi cinni bütün şeytanlardan, zarar verebilecek her canlıdan ve kem nazardan da Allah'ın tas tamam kelimelerine, ilmine ve kudretine sığınırım. Allah'ın rahmetinden kovulmuş şeytanın şerrinden, her şeyi işiten ve bilen Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahman'dır. Rahim'dir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. O Melik'tir. Kuddüs'tür. Selam'dır. Mü'mindir. Müheymin'dir. Aziz'dir. Cebbar'dır. Mütekebbir'dir. Allah, müşriklerin iddialarından münezzeh ve yücedir. Allah, o gerçek ilahtır ki, Halik'tir, Bari'dir, Musavvir'dir. Hasılı, en güzel isimler ve vasıflar O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa, hepsi O'nu tesbih ve tenzih eder. O, Aziz'dir, Hakim'dir. De ki, O Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. Allah Samet'tir, ne doğurmuş ne de doğrulmuştur, ne de herhangi bir şey ona denktir. De ki, sabahın Rabbine sığınırım, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden.
düğümleri üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden, o ki insanların kalplerine vesvese verir. O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da. Haydi siz akşamı girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin. Namaz kılın, göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin. Namaz kılın, o ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Allah'ım, senin inayetinle sabahladık, senin inayetinle akşamladık. Senin inayetinle yaşar, senin izninle ölürüz. Dönüş de sanadır. Hamd, canımızı aldıktan sonra bizi tekrar dirilten Allah'a mahsustur. Dönüş de onadır. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Senin şerikin de bulunmaz. Allah'ım, seni yüce şanına yaraşmayacak her eksiklikten tenzih ediyor, günahlarımı bağışlamanı ve rahmetini diliyorum. Allah'ım, ilmimi arttır ve bahşettiğin hidayetten sonra kalbimi kaydırma. Yüce nezdinden bana rahmetini lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkarsın. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine salat ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de salat et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de bereket ihsan et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın. Allah'ım, senden başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in senin kulun ve Resulün olduğuna, seni hamale-i arşahut bir amel işlemiş olmayayım ki sen hepsini önceden dilemiş olmayasın. Neyi ki diledin, o olmuştur. Olmamasını dilediğin şey de olmamıştır. Gerçek güç ve kuvvet ancak sana aittir ve sendendir. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter. Allah'ım, yaptığım her dua, senin rahmetinle muamelede bulunduğun, ettiğim her lanet de senin lanet ettiğin kimsenin üzerine olsun. Sen dünyada ve ahirette benim yüce dostum ve velimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve salih kullarının zümresine ilhak buyur. Allah'ım, senden zarar verici bir şeye ve saptırıcı bir fitneye uğramaksızın kazaya rıza, ölümden sonra rahat bir hayat, cemaline bakma lezzeti ve sana kavuşma iştiyakı istiyor, zulmetmekten ya da zulme uğramaktan, düşmanlıkta bulunmaktan veya düşmanlığa maruz kalmaktan, hata işlemekten yahut bağışlanmayacak bir günaha girmekten sana sığınıyorum. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemlerini bilen celal ve ikram sahibi Allah'ım, şu dünya hayatında sana söz veriyor ve seni sözüme şahit tutuyorum. Zaten sen şahit olarak yetersin. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Birsin,
ortağın bulunmaz. Mülk senindir, hamd sana mahsustur ve senin gücün her şeye yeter. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam senin kulun ve Resulündür. Vaadinin hak, senin huzuruna çıkmanın da hak olduğuna, kıyamet saatinin katiyen geleceğine ve senin kabirdekileri dirilteceğine de şehadet ederim. Şayet beni nefsime bırakırsan, o zaman zaaf, kusur, günah ve hatalarla baş başa bırakmış olursun. Ben sadece senin rahmetine itimat ediyorum. Ne olur bütün günahlarımı bağışla. Zira günahları ancak sen bağışlarsın. Tevbemi kabul buyur. Çünkü sen tevbe yollarını açan ve o tevbeleri kabul eden Tevvab-ı Rahim'sin. Uykuyu ve uyanıklığı yaratan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Beni sağ salim ve her uzvum yerli yerinde dirilten Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allah ölüleri de diriltir ve O her şeye gücü yetendir. Biz Allah'ım içinde bulunduğumuz şu günün evvelini sulhu salah, ortasını felah, sonunu da her bakımdan muvaffakiyetli kıl. Senden dünyanın da ahiretin de hayrını diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi! Allah'ım her türlü gam ve hüzünden sana sığınıyorum. Acizlik ve tembellikten de sana sığınıyorum. Korkaklık ve cimrilikten de yine sana sığınıyorum. Borç altında ezilmekten ve düşmanların kahrına uğramaktan da yine sana sığınıyorum. Biz de bütün mülk de Allah'a ait olarak sabahladık. Onun ortağı yoktur. Ondan başka ilah bulunmaz ve dönüş yine O'nadır. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsinin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya başka bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım. Ey Hayyu Kayyum! Rahmetinin hürmetine senden yardım dileniyorum. Her halimi ıslah buyur ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni kendime ve nefsime terk etme. Allah'ım, adı anılmaya en layık olan sen, kullukta bulunulmaya en layık olan da yine sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni, güç sahiplerinin en şefkatlisi, kapısında bir şeyler dinlenenlerin en cömerti ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan biricik varlık. Senden başka ne varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana itaat bile ancak senin izninle olur. Ve sen isyan edenleri mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını mutlaka verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen. En yakın koruyucu da yine sensin. Nefislerin önüne geçer ve perçemlerden yakalarsın. İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını sana açar. Dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal senin helal kıldığın,
haram da senin haram buyurduğundur. Din senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul olarak da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan razı olduk. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak da Hazreti Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam'dan razı oldum. Allah'ım, bu günün sabahında benim üzerimde ya da mahlukatından herhangi bir üzerinde olan her bir nimet ancak sendendir. Senin ortağın yoktur. Hamd sana mahsus, şükür de yine sana mahsustur. Allah'ım, senden sürpriz hayırlar diler ve beklenmedik şerlerden sana sığınırım. Allah'ım, şu sabaha senden gelen bir nimet ve afiyet ile ve günahlarım örtülmüş olarak çıktım. Dünyada ve ahirette üzerimdeki nimetini, afiyetini ve siyanetini tamamlamanı diliyorum. Rabbim Allah'tır. Tevekkülüm de Allah'adır. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Ululuk ve azamet sahibi Allah'tan başka bir ilah yoktur. O ne dilemişse olmuş, olmamasını dilediği hiçbir şey de olmamıştır. Biliyorum ki Allah'ın gücü her şeye yeter ve Allah ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka bir ilah yok. Ben yalnız sana tevekkül ettim. Sen arş-ı azimin Rabbisin. Allah neyi dilediyse o olmuş, olmamasını dilediği de olmamıştır. Güç ve kuvvet, ululuk ve azamet sahibi Allah'ındır. Allah'ım, nefsimin ve perçeminden tuttuğun her canlının şerrinden sana sığınırım. Şüphesiz ki Rabbim dosdoğru bir yol üzerindedir. Biz de bütün mülk de Allah'a ait olarak sabahladık. Hamd Allah'a mahsustur. Başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Onun ortağı yoktur. Mülk de, hamd de ona aittir. Onun her şeye gücü yeter. Rabbim, bu ve bundan sonraki günlerin hayrını senden diler. Bugünün ve daha sonraki günlerin şerrinden de sana sığınırım. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın sıkıntılarından sana sığınırım. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allah'ım, sana sığınırım küfürden ve fakirlikten. Allah'ım, biliyorum ki Allah'ın gücü her şeye yeter ve Allah sonsuz ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Allah'ım, tembellikten, kocamaktan, ihtiyarlığın zorluklarından, dünyanın aldatıcı yüzünden ve ahiret azabından sana sığınıyorum. Biz de, bütün mülk de, alemlerin Rabbi Allah'a ait olarak sabahladık. Allah'ım, senden bugünün hayrını, fethini, yardımını, nurunu, bereket ve hidayetini istiyor. Bugün de ve bundan sonraki günlerde olan ve olacakların şerrinden sana sığınıyorum. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Başka ilah yoktur. Sadece Allah vardır. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı bulunmaz. Allah'tan başka ilah yoktur. Hamd ve mülk ona mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçek havl ve kuvvet ancak Allah'a aittir. Allah'ın lütfu iledir. Allah'ım,
dünyada ve ahirette senden afiyet diliyorum. Allah'ım, dinimde ve dünyamda, ailemde ve malımda senden bizi affetmeni ve bize afiyet vermeni dileniyorum. Allah'ım, ayıplarımı setret ve beni korkularımdan emin kıl. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek tehlikelerden beni koru. Ayağımın altından ansızın kıstırılı vermekten de senin azametine sığınıyorum. Allah'ı her türlü noksandan tenzih eder ve ona hamd ederim. Şanı yüce Allah her türlü eksiklikten münezzehtir. Allah bütün noksanlardan münezzehtir. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş iman, arkasından felah gelecek bir muvaffakiyet, katından rahmet ve afiyet ve nezdinden mağfiret ve rıza diliyorum. Allah'ım, imanı bize sevdir ve onu kalplerimizde tezyin et. Küfür, fısk ve isyanı da bize çirkin göster ve bizi hep dosdoğru yolda yürüyenlerden eyle. Allah'ım, senden seninle itminan olmuş, sana kavuşacağına inanan, kazana razı ve verdiğine kanaat eden bir nefis diliyorum. Allah'ım, bilerek şirk koşmaktan sana sığınıyor, bilemediklerimden dolayı da mağfiretini diliyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.